TV nih. Masuk dalam TV. Coba lah betul-betul. Lima kok itu kode jantung ya. Apanya? Minum apa? Ini juga nganggur kami ada tandanya beres ini. Tandanya seperti ini. Pakai apa ya? Nah, ini yang cepat ya. Orang kenal nih, orang kulit am, dapet ini. Coba ubah dulu. Nenek orang kenal. Oke. Bak tadi. Aku gabung aku. 6. Udah 6 kan? Dia ada 10. Apa? Ini ada 10. Loh, Sama 10 kan 7, habis 6 7 kan? terus 6 7 lah. Tapi 7 8. 10 11. Ini 11. 12. 13. Berapa tadi punya Mas? Ya 13. 13, 14. 14.
Kamu kelas berapa kamu? Kelas 1. Kelas 1. Kamu kelas berapa? Kelas berapa? Kelas berapa? Kelas 1 juga. 18. 18. 8 dari 18 8. Tidak jual emasnya baru gajian. Nanti malam kan? Bukan nanti malam, besok. Besok. Gajian. Satu, dua. Kalau dua satu. Dua. Dua. Tiga. Empat. Belakang situ banyak kan? Belakang sini Ini ya? banyak. Banyak. Ada yang hidup tuh di bawah sini. Enam. Gila minta dengan Om Tugi. 8. Tapi gila enggak turun. Injung. Oh. 8 9. Go, ring. Go. Go. Kenyang.
Lupa, orang kan dah jadi orang tua. Orang babi kau. Orang babi saya. Emang kalian mintanya kah? Ah, Ya, nah kalian mintanya. langsung dia kan pergi dalam dia kasih kan. Bapak ada digaji. Tidak lah. Hah? Digaji. Enggak lah, enggak untuk Allah. Enggak digaji enggak. Dijamin kan tuh Om. Kapan nggak saya digaji? Besok saya minta. Hari ini lah. Besok kami dah jual emas. Besok jual emas. Ini babi bukan tuh. Biar jadi kupu-kupu. Itulah pergilah, mereka kan masih sana. Dulu deh. Orang besok Ringo mah tak tahu. Cabut uban. Wah, nggak digaji. Oh besok digaji. Nah, besok lah gajian, semua besok gajian. Prank. Tak usah gajian buat tak kerja. Enak lalu. Loh. Satu. Itu ada. Satu di rumah kita. Gajian emas dengan gajian cabut uban kan lain. Kalian tidak gaji makan. Makan di rumah. Satu kan tadi kan Om. Iyalah. Kedua. Nanti tunggu dah timbang, kita panggang ayam di sana ya. Mau nggak panggang ayam? Panggang ayam, tiga-tiga. Oh, ya, Panggang pang- ayam. Kita panggang sendiri ya sendiri kan Om. Kita di lokasi sana beli ayam. Mana? Di sana lah tempat kerja tuh, kita panggang ayam satu Oh, ekor. tempat kita tadi kah? Ah, Di bawah ayamnya. Ayam hidup ini. Beli. Ayam sudah mati. Gila. Enggak kan Pak lucu. Gila. Ketiga-tiga lebar. Orang kok bangun gitu. Ringo. Ayah itu kan sekolah di Kilian kan? Mana ada di sekolah kami? Ya, sebut tuh. Sekolah di Kilian, Pak. Dulu tuh, Pak, pas kalian Mana balik. ada di kami? Dulu kan dia masih SMP. Wah, di sekolah Kilian masih SD. betul-betul lah cabutnya nanti uban nih Pak, mau Om jual juga. Eh, Bisa dijual uban nih. Cabut banyak-banyak nanti Pak Om jual juga. ada tiga, empat, tiga, lima. Cabut banyak-banyak nanti Pak, ada orang mau belinya nanti nih. Mereka bikin rambut palsu tuh. Dari tiga, empat, ada tiga, Rambut palsu Tiga, yang rambut uban tuh. tiga, empat. Masih Andri tau Om, maaf, arah. Apanya? Jangan kalian minum arak. Lagi mana? Tiga, empat. Mari. Nah. Ame. Bikin motor. Bukannya bikin motor. Simpen motor. Jatuh plastik. Habis kan motor. Harusnya tinju. Tiga, empat. Cabut. Tiga, empat. Kita tiga, empat. Tiga, empat. Cik kita
udah timbang nanti kita makan ke pasar Dapat semuanya. 35. Andri bilang, 35. Andri bilang, makan mie pangsit. 35. Mie pangsit boleh. Dijebak apa pakai bungkus makan ramen. 36. Andri bilang, dekat 36. Itu ada yang mau minta beli uban tuh. Cabutlah banyak-banyak. Tuh kawan tuh mereka apa mau beli uban juga. 36. 7. 38. Belum nggak kok? Dia kan cabut dengan hitam-hitamnya, satu-satu cabutnya, jangan banyak-banyak tadi. Enggak, 39 lalu 30 lagi. 39 40 lah. 39. Masa 39 lalu jadi 30 lagi. 41. Habis kita nanti besok jual emas, habis jual emas langsung jual uban ini kita makan di pasar. Panggang ayam. Panggang ayam bisa. Dapat. Nanti ke 34 kan om? Nah, bagi. 4 kan? 46 kan? Ini udah biasa jual tuak nih. Hah? Udah biasa jual tuak kedaannya. Jual apa? Pulang. Tuak. Ulang. Tuak. Oh, tuak. Oh. Tuak. Mentah mereka udah bikin nggak belum? Istri dan di doa. Istri Alak ke tuh. Kan. Istri yang mana ada rumahnya? Tahu tuh ah. Tuh yang Rumah kakek Elan sebelah tuh. sini tuh. 1, 2, 3, nomor 3-nya tuh. Rumahnya kan? Nah, rumahnya yang nomor 3 yang sebelah sini ya. Nanya adek itu ah. Nanya Amba. Kuat lalu kau merokok. Berapa om? Kami tadi om? Yang rumah kecil papan tuh kan? Samping sebelah rumah Papando. Ah tuh. Oh, berapa kami tadi om? Rumahnya tuh lah. 49. Apanya? 50. 50. Situlah dia. Om, berapa tadi?
Nah, ini Pak yang sebelah pokok rumah yang papan ini sebelahnya itu ja. Ada. Yang ada kosen, kelihatan kosennya kah? Yang jendelanya tuh ada lubang-lubang di atasnya tuh. Enggak. Jangan, ya Pak. Berapa anak Om? Kalau kita tadi mau berapa anak? Apanya? Banyak lalu kau ambil rokok. Jangan ambil banyak-banyak. Kau nih. Berapa batang kau ambil? 3 semua. Kau jangan banyak-banyak merokok. Cabut lah atau muka. Dapat. Nah, itu dia. Siapa? Sampai. Ketiga lah. Berapa sama tadi? Besok pun udah ingat nih lagi. Dah, 4 kali. Cabut ya Pak, besok kita jualnya. Yang itu langsung ketemu. Cabut. Wih, baru tumbuh lagi. Kita kan tak mampu cabutnya. Untuk ini, beri untuk ini ya, ya. Buat mesti di sini. Itu, kopi tak, Andri. Juga sama. Siapa yang ajarkan kau merokok Pak? Bukannya Siapa? Anak sendiri. kayak bangun pulang tahu. Ahan. Coba dah, Bapak coba Jaya hidupkan tuh, lagi. Bapak Jaya tuh. Oh. Coba hidupkan lagi. Coba langsung merokok. Hah? Enak kan merokok tuh? Enak. Nih. Kau juga bang. Bisa tahu semua orang. Boga-boga. Ih, saya nih menteri dah jadi kompak. Mana merokoknya? Siapa? Hah? Ambil ini. Oh. Jangan, tak usah. Kalian juga jangan suka merokok. Kalian pun masih kecil. Nanti kalian tak bisa besar. Tak bisa. Masih kerdil nanti kalian. Nah, Umur kau sekarang udah berapa tahun? 8 tahun. 8 tahun. ambil. Rokok ambil dari pintu, rokok pentol kan. Mau jadi apa Pak kalian nih nanti besar? Hah? Yang berentara. Lu jadi alien. Tertangkap. Oh, kan bapak curi. Enggak. Jadi pak polisi. Jadi tentara. Jadi tentara tuh makan itu, makan pasir. Wah.
Mana ada di Dina? Karena tentara makan pasir. Aneh. Itu lah kan Om. Mm-mm. Nah, bogor. Ada tentara makan pasir. Masa makanan pasir? Kak Caci kan di dia maka. Boleh lah di Selain HP dia. itu. Kamu jangan lupa. Apa yang malang nih? Cabutlah. Ini tak ulang. Oh, bikin apa tuh? Apa tuh? Saya bikin bakso ya. Satu ya bang ya. Itu mereka mau ajak ke pasar. Mana Om? Pasar guys. Nah, pasar. Mana lah? Duit, tak duit. Langsung beli bakso. Woi, sini lah kau. Aduh. Bensin kan Om. Oh. Anggut tadi mana dia bawanya kak? Dan cabutlah. Saya Mana? kenapa kau mau ambil punya kami? Enak lalu. Dan cabut jangan apa fungsi ya nanti jualnya bang sama-sama. Aku nangkul. Oh, Kenapa nanti fungsi ya nanti kalau udah jual uban nih kan sama-sama bagi duitnya. Để không siêu ra sẽ quỷ một gia nó sẽ Om Badrul terima. dia simpan mobil ke bengkel. Ini bensin bapak. Nah, dia simpan mobil ke bengkel sini. Mahal orang pasar beli uban nih. Berapa? Sama dengan harga emas juga. Dia rambut palsu. Iya, buat bikin rambut palsu tuh. Dibeli kan? Nah, dibeli. So nggak jual ke Om. 1 gramnya uban nih 5 juta. Mahal. Nah, mahal. Gam. Makanya cabut banyak-banyak itu hasilnya lebih banyak. Nanti. Om, saya mau bakso ya Om. Ya? Nah, iya. Gampang. Bakso. Tak bakal sini. Andri kan? Pada Bok.
bilang, ambil kayak bunyi pisca. Apa? Makan berumur bangkang. Pada buku yang katanya. Ada makan ke orang tua mereka. Ending lah om, gila om. 38 70. Nah, 40 lalu jadi 70. Bagai, ya elek apa dulu. Bodoh-bodoh elek nanti. Dri, coba kau jangan dek Dri, kamu sendiri aja. Coba tahu baca. 1 tambah 1 berapa? Kan Dri, Dia bilangnya nggak tahu. oh mau pergi. Pupuk. Kok Ami, pupuk dah ambil lihatnya. Om, tuh pupuk om. Baju. Baju. Bangun kayak dele kok. Bilang Tahu nggak om pakai motor dan mobil? tak padang. Tahu lah nanti ada mereka bawa kalian. Jangan om belajar kan om. Nggak tahu. Naik motor oleh bangga. Tahu deh pak. Begini. Kami dah bisa di motor. Wah, kalian lihatnya ambil motor berat. Kok bangun udah minggu. Oke, Nanti bah kalau ada dapat emas 3 kilo, om belikan sepeda kalian kasih kalian berdua. Mau kah Habis sepeda ini om. sepeda yang bisa jalan sendiri. Sepeda listrik. Oh jangan, kami langsung pakai tarik juga. Yang Robin, sepeda Robin. Langsung dihampas kan. Boleh. Jangan bawahnya masuk. Bambas. Apanya? Lampu bawahnya dari itu. Oh. Tuh hangus sekali. Hah? Hangus sekali. Hangus begini. Hmm. Saya bilang tunggu tancak udah ke pasar. Nah, Ya. udah tancak nanti. Sampai pasar kita. Tapi kan Lalu kena saya bang kena tegur pakai lampu terang lu. Oh. Satu wanita kan lampu terang tak kelihatan jalan. Satu kenceng sebelah. Berarti itu lampunya ada yang hangus, matanya pak ada mata bawahnya tuh kan? Nah, Ya itu, hangus kali ya. hangus. Mau diganti itu bolanya. Ini pakai bawah dah. Mau beli bolanya satu aja beli bolanya diganti. nak lalu Yang ada ke sini. Mau ke mana bang? Ke pasar kah? Tidak mau panaskan mobil. Oh. Udah 1 minggu sudah tidak jalan. Oh. Bang Apa masukkan ada situ aja baju? bang. nanti. Hah? Masukkan dalam situ aja bang. Biar enggak itu. dingin kan. Kita kan masih kerja Robin. Kalau di situ pakai kain, pakai tarpal. Nanti sendirinya. Jangan kok mobil om. Kita cabut nih. Kau udah tugas kau selesai. Oh, mana mobil om? Ada masih di pasar. Nanti lah saya beli 1 karung, kasih kau 1 juga. Mobilnya 1 karung, kau dapat 1. Mau nggak? Mobil. Ya, ditarik pakai tali. Mau nggak? Belum jalan sendiri. Ini lah tunggu ada rezeki. Kata om tuh dapat 3 kilo, semuanya dibelikan mobil. Mobil Alfa. Beli Alphard, mampu beli Alphard. Beli yang pakai tariknya, Pak. Pasang tali kan bisa ditarik di jalan. Mau nggak? Baru mainan. Kan mobil juga loh. Mobil yang tangki yang besar tuh bang, mau nggak? Mau saya mau. Ditarik nanti tarik ikat ke tali. depan sana untuk angkut banyi. Terong.
Malah cepat kali antri pakai mobil daripada pakai Ken. Pakai Ken dikasih Malah- batas. Kalau saya paling tuh antri ya pagi-pagi. Nah, pakai mobil kan, Kita pakai Ken. aja, pakai motor. Dia kasih berapa? 1 Ken ya kan? Kalau pakai anu nak, satu Ken aja. Nah, Kalau pakai Motor. mobil, Ya, mau satu Ken aja, kalau pakai motor 2 Ken. hmm. Ri ada dua, ya kami Ri. 2 aliran. Terus kita tancap ya dapat 1 kilo ya. Nah, tancak kan Ri kan ser yang Ri. Ri. Nah, Kan Ri. Kita kan Ri tancak kan. Nih ya, Mas. Dapat kan, Mas? oh, kerja dulu ya, belum cak. Mang, kami mampu. Segini. Kalau mampu Alah. langsung bulatnya botak. Anjir. Ya banyak-banyak satu. Kami banyak. Saya semir. Mana semir? Semir ini ya, kalau enggak semir ini putih semua. Mana? Aku masih hitam. Lihat dah bekasnya semir dah putih ya. Bekas semir. Nah, semir. Ini lihat dah putih semua. Ah, Ini putih ini putih. desa. Ayo. Tapi 100 gak penuh. Ya, ini udah mau sampai. Oh, isu. Apa disuruh? Pandai juga kau nyanyi ya? Ya, mantap juga kau nyanyi ya? Hebat lalu kau nyanyi. Bawa musik di sini. Nanti kita karaoke ya. Kita karaoke, Nonton band. karaoke band. Langsung. Andri megang mic-nya.
Habis ini tak apa? Apa om tak potong ini om? Pakai ini tuh pak. Ini Ini tuh. Oh, silet. sendiri tuh. Ada pak om sih pandai paku. Hei, nanti om gunting rambut kau rapikan ya? Ya? Pada kayak gitu. Dari Siapa bang gunting rambut kau kayak gitu? dia sendiri. Hah? Kau sendiri kah? Ini Nomi. adik dia. Kakaknya. Nomi adiknya kah kakaknya? Tommy. Yang suruh sekolah sebentek dulu. Kakaknya kali. Jelek rambut kau kayak gitu ah. Nanti om potongnya ya. Mulet langsung tuh. Potong molet mau kah? Nah, yang keren-keren gitu. Lu udah sekolah. Oh ada orang botak. Tawaan. Kami mulet. Kami tengok. Gini Andri. Udah yuk, om potong rambut kau yuk. Yuk, nih. Sini ya, di sini ya potongnya. Kau duduk sini, nah. Kau duduk sini. Sini Andri. Nah, duduk sini. Potong rambut kau ya. Bakso. Siapa mau beli bakso? Om, jamin mai om. Bilang om. Om, jamin mai om. Lau, bagaimana karyawannya Lau? Inilah rambutnya ada panjang nih, mau dirapikan dulu. Rambutnya ada panjang, mau dirapikan dulu. Potong rambutnya Lau. Dibuka bajunya, baju dibuka aja. Itu banyak rambut. Sini saya guntingnya. Enggak, saya tahu guntingnya. Tetap itu gunting. Mulat saya bikin itu. Tinggal rokok lagi. Guys, jangan lupa gunting cuy. Album ganteng. Tuh. Remote sedikit dia. Kita gunting dulu cuy, gunting botak jangan lupa. Biar lebih keren. Bikin bakso. Sama blok merdeka. Ini bu. Lihat. Kamu mau makan? Terus sedikit ya apa? Ya, tapi kalau kita sama gitu.
Ngapa botak? Botak dah orang. Ya. Kita orang di Molok. Oh. Lupa kami tuh deh. Ya, Pak. Masa botak? Tapi kan ya. Apa lagi belet tadi? Jangan bergerak. Tak ada gerak. Jangan bergerak. Adik. Satu. Berapa? 2 jari juga kan? Ah? 3 jari. Oi, Bang Ulet. Bang Ulet kawan. Bang Ulet. Hisap dulu kawan. Ada orang hisap kawan. Jangan goyang-goyang. Memang ganteng kau hari ini. Jangan goyang-goyang. Wow, Nri, kawan lihat kan Nri, lihat kan Nri. Nri, ganteng. Rokok di depan orang ya. Abang jago kawan. Ganteng jamai kawan. Nri nanti mandi lagi Nri, go. Udah ganteng dia kan? Ah, lihat ya. Dikasih garis. Jangan. Dia ini kan sangseng. Pokoknya harus ganteng-ganteng unik. Jangan kacaunya. Yang belakang nih mau digunting juga, nggak usah. Biar dia berekor gitu ya. Memang keren kau nih sekarang. Cantik, keren, ganteng kau. Coba lihat ah. Halo bro gitu. Halo bro. Kami ganteng gitu. Ame ganteng. Dayak ganteng. Dayak ganteng. Ini musiknya. Ah, lihat bagus kan sekarang? Bagus kan? Nah, makanya. Ada kayak angkat itu. Cepat musik, cepat. Gracias, malam. Oke. Hah? Apanya? Bukan, itu bukan. Kau ke warung situ, kau tanya mereka, bagus kan rambut saya gitu? Oke.
yuk, mentor yuk. Kencang kok. Aku juga kasih hanya sebatas memandang. Walau kita Hei. Kau sini. Kau sini. Sini kau sini. Kau bilang gini. Saya adalah adik-beradik Ongbak gitu. Saya adalah adik-beradik Ongbak. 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 Kami ini adalah Dayak Ganteng gitu. Kami ini adalah Dayak Ganteng. Lihat situ. Gitu. Bro gitu tangannya. Bro. Kalian mau kenalan dengan saya enggak gitu? Kau mau kenalan dengan saya enggak? Nih, kami ini preman pelai gitu. Kami ini preman pelai. Bukan preman yang sembarangan ya gitu. Bukan preman yang sembarangan. Kami ini anak Nganggur. anak tambang gitu. Di belakang Anak tambang gitu, anak tambang. tambang. Dah sampai di sini ya gitu. Dah sampai di sini. Ngati utung karamin me. Ngati kenalan me. Utung karamin gitu. Nanti kenalan untuk kami. Ada pakai aja enggak Om? Mantap jiwa. Jangan itu sandal itu. Ringo. Simpan jangan dibawa pulang. Simpan di tempatnya. Sip. Bagus punya kau digunting juga, samakan biar ganteng Pak ya. Nah, kau juga samakan. Duduk, buka bajunya. Dibuka juga baju kau. Nah, duduk sini. Molet yang terkenal gitu. Bulet yang terkenal. Kau nih, aduh ha. Kau nih jangan suka ambil rokok orang. Masa ambil rokok orang? Sana aja yuk potongnya. Di sini bawa asbak tuh. Nah, kau duduk di kursi yang mahal nih, kursi yang mahal. Kau nih jangan suka ambil rokok orang, tahu nggak? Nggak boleh kayak gitu ya. Kalau mau minta ya, nggak boleh ambil gitu ya, nggak boleh. Itu nggak sopan namanya. Jangan bergerak. Kau ini masih kecil, jangan suka merokok. Ini. Ini gitu. Tak melihat apakah ganteng. Dodo juga digunting. Dulu jangan gitu. Jangan gitu. Mau merokok dulu. Bokek lalu ini Pak. Belum apa-apa ada 3 batang rokok ini.
Kau jangan suka ambil barang orang ya. Ya. Kalau mau minta ya. Jangan langsung ambil gitu ya. Nggak boleh ya. Kau tuh, aduh, ngapa kau naik ke atas itu? Nanti jatuh kau, patah tulang kau. Anggap tadi, oh udah. Dua. Kalian berdiri sama-sama. Nggak berdiri, duduk. Kau sini. Kau bilang. Kau bilang gini, Dayak Ganteng gitu. Dayak Ganteng. Kami adalah Dayak Ganteng gitu. Kami adalah Dayak Ganteng. Udah potong rambut gitu. Udah potong rambut. Kami ini paling ganteng di dunia. Kami ganteng paling dunia. Kami paling ganteng di dunia ini. Kami paling ganteng di dunia ini. Mantap, mantap jiwa. Cải chiến không? Rontok rambutku ada buntu kayak Alin. Gak bisa, saya sisir nyamannya. Aku bisa. Kalian sini lo. Kalian berdua sini lo. Nanti kita itu udah timbang baru kita gajian ya. Besok jual emas. Đã bảo lỡ si đi sao mà nó ngay câu cái bộ chân đó à? Cái ngay chân biểu ngày dịch như là gọi là liều xăm bao. Bên bên quỷ linh chín gì à? Cái bảo quỷ linh chín gì đó. Jadi nanti kalau mau merokok jangan langsung ambil ya. Ya. Enggak boleh ya. Kalian ini sebetulnya enggak boleh merokok. Kau tanya om sana lagi, yang om yang tadi yang mau makan bakso tuh. Kau tanya dia gimana rambut kami sekarang gitu. Kami ini Dayak Ganteng gitu. Oh ini jangan ngajar-ngajar anak orang merokok. Bukan saya ngajar dia aja ambil rokok saya. Mana saya ada ngajar dia? Ini lihat rokok, saya simpan sini aja dia ambil dia ngisap sendiri. Di lokasi sana habis satu bungkus habis semua kena mereka nih. Malah saya suruh dia jangan merokok, dia yang mau merokok. Mereka ada duit dia beli rokok satu bungkus. Jika kayak Pak, nanti besok tak kerja. kerja lah, apa besok tak kerja? Như này cái chân diệt hạt đi, mua chiêu à? Cho ra cái cầu suối à, cái thiêu suối à, nó xe phô gì như thế? Nó sụp mấy ông một câu lên xe điện họ bỏ dàn, ngay báo một câu gì bỏ dàn, các kỹ các đi bị bỏ lại. Ngay cho ngay heran mà ngay mấy đội dân ngay béo bỏ liỏng theo bởi một vẫn ship theo phải không ạ? Cái dân đến dịch bao vẫn nhỉ ship theo mang đi钱phụ lên dân quỷ à, dân quỷ tại dân quỷ à, cái ba còn ở vừa ngay hồ ship chịu mua rồi ở mặt mỏ không cái muốn cái xoay xiên cái xoay gần bắt xoay à như chít xoay à. Nếu mà dịch hạ thì cái khúc tuổi nhì xăm ship trả nhì dịch bao dân nhì kêu bó
Dịch bao chắc là dịch nhiệt nhá. Biasa sampau à. Nanti satu dong, ngay kau phải ghi vào. Padahal ngay mau ham ghi bộ chân, ngay ma ham ghi một bộ chân. Apa kata Om tadi? Ganteng dia bilang. Dia bilang apa tadi? Ganteng dia bilang kah? Enggak, Om tadi tuh Pak bilang apa? Ganteng kalian. Bakso. Như nào? Bakso. Tôi mua khít ăn món Thái nè. Thiểu trong thiểu ha. Besok gajian. Dah pulang mandi dulu Gi, habis potong rambut. Ya. Jangan main itu, enggak boleh. Enggak boleh main itu. Gi, pulang mandi dulu Gi. Dia cenderung ngasih foto sampu enggak pun gyoza, ancoy go, cepat ya dong. Jangan main itu, simpan. Ngapa main itu meh? Gi pulang mandi lagi Gi. Pulang lagi. Pulang mandi Gi. Hati-hati nanti banyak mobil motor. Mau gắng nhiều tôi sẽ cái xe phô chỉ nhiều tôi sẽ cái ngay giờ tôi sẽ lý được nhị 34 cái xe phô chỉ à nhị phần gì gaji gì mà gì cậu suy à cái nghe đó giờ hành chỉ nhận thành ngày à mới hồng nhín nghe cho hành chỉ nhận thành ngày à nó cay à áp à đó hành chỉ nhận thành ngày à mungkin như sang lên ngay chẳng mới như khẩn ngay ngắt sát theo trả cho á nhị 34 như nè cái khụt đuôi à như phán xin luôn nè như phán xin luôn nè cái sao chéo luôn chịu chui khụt đuôi chứ bữa ngay mới mà kia các cháu anh nhìn tưởng BBC để nói kia beradik mau lungko. Cái dịch sao tụi mau apa? Mẹ yang mà. Dịch sao đấy tụi mau apa? Dịch sao tụi mau mẹ. Cái anh như cháu mau mẹ, em mau apa? Ngay chân kho siêu liều lý tao trong cái. Chân kho siêu liều lý tao, anh này tìm bia tôi à. Ngay siêu liều thì lấy ngay biểu cái biển chặn nhìn hả như vậy không à? Ai belum dipin di cak nyina dah. Ngay giờ hà ăn ngon nè, nhì 30 cak bay heo đây là cái xe phô tiền. Sau rồi như ngay hoàn thành cái na HP giảm với nhau sao còn. Dịch sao bữa cái bạn dịch nhất ra bữa được lượng sao bảo xe à? Nhưng bữa cái dịch bạn á dịch nhất ra lượng sao bảo xe này bữa nào 30 trả gì sao cái 30 trả xe vô chỉ sang là 10 cô trả. Như đó sao bữa lượng bán, bữa dịch bán. Các cái hy cầu chỉ có bữa lượng bán, như đâu cũng khiến như thật gì các chứ mày bữa cái lượng bán tốn, như đâu mày bữa bán tốn này. Cá chắn bởi không hết luôn hết được hả
vậy ai lọ không đấy ạ mai rồi giật bao à cái gì chẳng ai ít sao chẳng ai hỏi bộ dân cho cái hát bây giờ ăn gì đó như ngay không biết sao ngay giờ mày đen mày là nhận liên mày bây giờ bàn lăng à bây giờ bàn lăng cái gì bao nhiêu 20 條啊，播2條啊，叫你錯下，播10條一啊，播4條一啊，ngay mua cái bộ dân mà, ngay mua câu cái bộ dân mà, kiểu ngay đã biết sao bộ dân đều kiểu, dân bọn, như này, nhớ ngay xây phố chỉ chín trong này, ngay muốn cái xoay gì cái xoay kiểu chít xoay xây phố chỉ chín trong cái. Ni chẳng may dân này may khéo ở mọi nhỉ, chọn chỉ các căn bởi tận nào rồi mà cái đó xây phố chỉ bắt chỉ nhận thân thôi. Ngay ở bí số ngay khía đâu liên vậy là cái biết tiền thì, đi ngay xí mẹ un thì cho à, ngay xí un phải un cho à, đường nhất nhà Gram Lăng, đi đường nhất nhà Gram Lăng. Để đi theo chân ship chết xa xây phố gì à, nhưng mà ship chết xa như vậy sao vẫn ghi Nhật Bản aja đồ bạ chết chân bị chéo. Cái liệu xoay chết xoay có cái xây phố gì ở đâu xe à? Cái xăm thôi cái lắc cái chọn nổ, thời gian du lộ水。phù hả mua bán giả thường ngày các cái biển này cái cao hến kẹo khụt năm nó để mô nhín nhở nó để mô nhở nó xây phù chỉ như thế đấy cái này vấn đề tùy phù cái ấy mà cái tại cái mua dạng này đánh ghi lui một做都要好做长，你有做多的好那做长啊。Biasa kita saya seafood lấy chim ngay bữa chụp mấy tui, nhớ nên xây những kiểu chim ăn lỗ như nó mới chay cả. Xây phố chỉ lấy chim ngay liễu đấy ạ, liệu chuyện xoay là như là chim ngay liễu đấy ạ. Chỗ như tôi nhìn các chiều ăn xỉu ly, ăn xỉu ly giống là bên ngay con nó quá vậy giống ai tí ba cái chạm mà sao để bắn những cái bắn nhà giống. Nhưng món nơi xây phố chỉ nhưng món nơi liệu chuyện sấy các thổi theo băng mây băng siêu của cậu theo băng mây của chúng tôi phát à bây giờ chúng tôi phát các thổi theo bị băng ở siêu à ăn lút lằng nhưng mà nó kêu chóng rồi mà bây băng rồi nó cái kêu chóng lút lằng cầm bố theo cháu tuổi à như thì nó cái chặt ôm yang hình như xe thiếu nhỉ cái chặt ôm hải không đó thế sẽ là phải bên lượng bạn chân như lượng bạn như bên Nhật Bản cái hi liệu hi con này đó hắn bên chân rồi này chỉ cái yêu nhung như này sim quân yêu nhung này họ sim tùy gì như này đó
cái thời đó mua nhân mua chén cái con đó ăn chơi cổ cái chén họ lấy cái kia cái ba cái mê rồi dùng mèo ali nhân còn đó nhiều còn bây giờ là lò đó cái mê lò cái bao xì đó cái chặt được cái mê xiết chỉ tốt chả bây giờ mọi cái chứ ra tay thầy bắt phấn nút lăng à mày mụ khéo với khề chiêu à mày mụ khéo với cái sao khề chiêu mà mua phiền nhỉ đấy gì mày tay cái sao做死話mày tay cái sao做死話cái sao cái con cái hàng gì cái hàng gì sao rồi kêu thầy có ngày tận ngày à kêu thầy có ngày cái cho này tận ngày à nhưng mày bao chân chẳng phật cái đó sao phật ở chiều chẳng ngay chiều cái ắt bỏ ngay còn liên theo à bao nhiêu lượng sao bỏ à liên theo bao nhiêu lượng sao bỏ bao nhiêu lượng sao bỏ vậy theo chân ắt bỏ đó như sao bao nhiêu theo như mày bao chân nhau hết nhỉ ship theo chả chứ chưa à sao cái xong rồi cái khụt tạc cái không phần kiểu à mà chân tiểu đó kẻ cùng rồi sao thì còn nói cái kết xí là cái sau cái tặng coi cái chọn nhân tiểu đấy bỏ mà không phần kiểu đấy bỏ mà phun phu xỉu và trồng cô đấy bỏ của mua gì à cái con đó đồ sinh chỉ sao cái con đó mỗi lần xây phố ăn chín nó vào cái săn tuổi rồi ngay muốn kia à như thầy như rồi mày ngay còn lên như chít xoáy chẳng này như bộ chân nó do bằng sang em ngay thôi sẽ cái muốn kia mà sao có như bộ chân cái mó cái nhân bội cái béo lâu những cái chặn đủ ăn giống như nào chị bà suốt như con đấy bảo cái phỉ không chuột ăn đấy ở nhà mà họ và nhỉ không mà chuột ăn à phỉ không mà chuột ăn nhỉ không ăn chuột ăn à bởi vì cái gì nhỉ bây giờ sẽ vô cái gì đó sao xin tốt rồi kêu thầy có cái tình hình à sao xin tốt rồi kêu thầy có cái tình hình ngay à nguyên nhiên à ngay theo thì kiếm biết ổn định biasa panai mà chứ từ họ đây cái thiên đô về bà xì cả nhưng mấy về vấn đề thì cả lại bắt pet dọn này đâu lên pet dọn tôi đâu biết à tôi gặp lăng bởi vì nhân siêu gì à cái đồng bánh aja yang sắp xỉ bạc lia cái Robin gì à nhớ xe Robin hi chết rồi anh chết rồi cái làm lăng để xây vô bài tay chuột rồi nhưng mà không trong xin mà gọi nhiên là chơi gì vậy gọi nhiên là chuẩn gì vậy kiểu ông ở ngay cái nhiên ngay bộ gì trận dư lại ngay còn họ à sao trận dư ngay còn ngay chỉ cái bên chặt cây bên nhiều xả xịt mấy chặt cây bên nhiều xả xịt rồi anh xịt xịt cái đụng hành mới gì xịt do mà bộ dân chỉ cái mấy câu gì bộ dân sao mà ngay tôi hầm gì một bộ dân nhận sẽ còn các bạn nhận bộ dân gì cái gì là vẫn còn gì nữa hả ấy mẹ tỉnh cái đéo nhở hẹn ngắt lại cái phật gì này xây cổ hẹn ngắt lại chỉ với ngày tám hay gặp ngay mấy câu phải như xây cổ chứ bởi cái tí ngày ba ngay nhìn ba mình nâu gì nhở anh nhiều nâu nhìn nhở số gì kia vậy hiểu chim đâu chỉ cao mấy nhầm cái băng theo nào mua người đó ngay chỗ hay cái cạnh như chín chín băng người đó gram lebih jual berapa ngay mua mày thì gram xăm
Dệt gram có sắp bả mì lên. Dệt gram li hà theo kiểu lăng, theo kiểu dệt gram theo kiểu gram sắp cái sắp bả mì li như son ghi nhiều tiêu. Ngolo kawan, sekarang nggak sumpah nyen. Chỉ chỉ cái khen tay nyen à. Chỉ cái khen tay nyen. Mọi văn họ lại nhở. Jika kan hidup mestinya belajar ya, agar kedepannya jauh lebih baik lagi. Hanya dapat lo ya dia. Memang ganteng kalian ya. Tancak kah? Hah? Enggak. Mau? Apa ya? Alia ke ko ke pasir đâu à? Đi chạy ke ko. Sini loh. Agak duduk sama-sama. Lihat dulu ke Thai. Ke mau aja na baik. Apanya? Musik, mau karaoke. Karaoke đâu à? Nhà bây kiện gì karaoke đâu cái lấy một musik đâu à? Tiêu chết à? C4 gì aja cái đoàn nhiều cả. Sempat. Batang dulu. Hah? Ada pangkat juga kau nih ya. Memang mantap lalu, mantap jiwa kau nih ya. Nyama cia bang di cacing dah intel kamu cia ngoy. Rupanya kamu intel ya. Polisi kamu ya. Ada pangkat juga ya kau nih ya. Memang boleh kau nih. Điều nhà mê chiêng hỏi mang đi như polisi vậy là nhà mê polon theo hỏi apa nih polisi nhà mê chiêng hỏi mang đi như polisi vậy. Tuh kamu makan apa? Mang đi như intel này cô mau gì? Kan đi chợ à? Dia ngasih phô sắm phù á, chân phù ngay pun sa cok. Itu celana perempuan itu kamu pakai. Memang ganteng rambut kalian. Coba betul gini. Memang kalian nih mah kayak orang Thailand lagi ya. Kiểu nhà mê ăn xỉu xe như đâu sao như ban đồ Nga như này nhỉ. Udah habis duitnya? Udah habis duit kalian? Udah habis? Hah? Nhà mê chiêng rồi. Chưa đâu. Tôi chưa đâu. Cái máy Surya cái aku ngồi. Bun cái lưỡi cái này máy Surya liỏng theo.
Tadi duit kau beli rokok kan? Beli rokok Surya 2 batang. Lain kali jangan beli rokok, beli kue ya. Ya, nggak boleh ya. Halo bro gitu. Halo bu. Jangan main silet nanti kena tangan, buang ke tong sampah sana lagi. Nggak ikut tidak. Mai Surya, ini baik yang ngaipok kabako gitu, pok Surya. Bilang uang yang tadi saya beli Surya gitu. Pergi Bandung nah, mai Surya apa ya? Ni si mau nulis sajit Bandung lah, kasih ben 24 年吧。Wah, kau ni saya masih rokok kabako, kau ni rokok Surya. Lain kali kalau dapat duit itu dibeli kue ya. Tahu kah? Om pernah mengajarkan kamu merokok kah? Enggak pernah kan? Jangan terlalu merokok, kamu ini masih kecil. Ya. Nhi ban đồ mút liền trùng nha. Nhi mút liền trùng đó. Mang đi nhi kiểm tra để có mua gì hỏi. Dạ. Nhà mày như kerja pangkat ya. Ali Polri dah wah. Polri, polisi. Ban man đã nhìn keng à. Ban man đã nhìn keng à nha nè. Dẻo nhà mau rồi. Cái khang phi xíu à, dia cung. Tadi kau ada makan juga kah? Tadi ada makan. Tadi itu Pak yang di lokasi itu ada makan enggak? Ada. Enak kah? Enak. Hả? Dia mày phiền nhiều con. Mon nhỉ? Tapi lipat nhìn mà ke depannya jujur nhìn. Cuman Om nggak suka kamu itu nggak permisi langsung ambil barang orang, lain kali jangan ya. Ya. Om tidak mengajarkan kamu merokok kan? Tidak kan? Jawab dijawab. Ada enggak? Enggak ada. Nah, jadi jangan ambil rokok orang sembarangan ya. Nah, nggak boleh. Ini mau apa kalian? Saya mau apa ini siang ni? Yang pak saya go. Kayak saya go lah. Nhớ saja apa ini sih? Tadi kan bersyukur. Dia saya mau apa? Cái lượng không thi lagi ya. Ngay bây giờ钱pun kau selalu beri lượng ban. Makanya itu saya buat di sini dan ngay. Anggap ngay ba mungkin ba anggap ngay mày chứ không phải trong mày. Enggak, ngay còn đi bán xoay cổ. Ngay tay dịch một kheo vẫn kêu say shit à. Tay dịch một kheo vẫn à. Ngay pha hả kun kêu say shit à, một kheo mới sa khề siêu à. Om ini orangnya baik atau jahat? Hah? Nyaring-nyaring ngomongnya. Om ini baik atau jahat sekarang? Baik. Baik. Mày做乜嘢晒群嚟啊？各位，你咪做條片嘢晒群。Tapi lepas macam kau ngai siap ni je. Ngai nong je.
rồi nếu như sư phụ chỉ ăn xoay cổ sẽ được mua apa ya cái này cô cái một chỗ xăm được cái co cái ba đồ xịt đeo ali chắc được mua mẹ để sư phụ chỉ như là món chuli kia nè con cái nào muốn nhỉ thấy không mai cái đồ ra cái để khuất túi vào nạ suy biết là nạ mày lết xe phố xí bày tay dùn xí không xin mỏ ngay gọi vậy besok kita dapat gak? Hah? Besok kita dapat gak? Dapat banyak gak? Dapat banyak. Kalau besok dapat banyak, kita makan bakso ya. Kita makan bakso besok. Cái sư phụ chỉ đồ áo sẽ ăn hỏi đấy quả nhưng mà nói cái sư phụ chỉ một phần kim mô à. Dayak ganteng gitu. Dayak ganteng. Ngakawan à, lihat ngakawan à kawan. Ini mau pergi sư phụ chỉ. Nhưng mà xăm xếp đã xây vô gì à như bây giờ tắp heo suy phui á dạ phui vậy cái heo suy có gì khổ gì nhỉ chẳng phui heo suy nhỉ dạ vậy cái heo suy khổ gì à ăn xoay gò đi ban nhìn thì sao ăn xoay gò cái xe ông ngã gì vào cái bao xịt vào cái họ hàng ở cái bao xịt đâu kéo xoay gò chỉ có lượng ban hiểu tùy ghi phải mà đâu chỉ có tùy ghi phải bắt đi chỉ có mẹ chạy nhìn đâu à cái họ hàng cái bao xịt đâu cái hắn đi cái bao mày xa đi à nhưng mà cái bao với dòng cái bia bà đó cái băng đi cái bao xịt rồi cái kan xịt con cái bao cái họ hàng à Kau mau makan bakso kah? Saya jamin mereka ini. Ya, mau makan bakso kah? Mau? Suruh nenek itu nanti bikinkan bakso. Om yang jamin. Bakso kan? Sendiri aja. Bikin satu mangkok. Kalian makannya bertiga ya. Kalau bikin 3 mangkok kalian tidak mampu makannya. Enggak. Kalau nanti udah turun dan timbang, baru kita satu mangkok seorang. Kalian ini kan sering mendoakan Om kan? Mendoakan Om nggak? Om nggak suruh kalian bekerja, suruh kalian berdoa aja gitu. Om ada suruh kalian bekerja kah? Nggak ada kan? Kalian berdoa aja gitu.
Mudah-mudahan Om ini ada dapat. Nanti ke depannya itu Om akan, kalau ada dapat lebih kan, Om belikan kamu pakaian. Mai sampu pun dicok. Dia cenderung ngah kayak gini nah. Aduh, masih lagi polisi. Hei, kau jangan ganggu orang kerja, jangan ganggu bibi kerja sana ya. Kau duduk sini ya. Tuh nenek bikinkan bakso, jamin kalian. Besok kita timbang. Besok kita timbang. Langsung bayar. Kalau ndak bayar besok kau yang ditimbang nenek tuh. Apanya? Iya. Hei, memang ganteng hari ini. Berarti tancak lah nih ceritanya. Belum tancak. Nha kan nhìn wifi như nào? Chết phụ vợ. Thầy này sẽ bằng luôn à. Tapi nghe mau khơi thầy dính hóng, kiểu sao thọ tốt sẽ nghe bằng luôn đều. Nghe mau khơi thầy dính hóng à? Xây vô chỉ aja tuh nggak kawan. Xây vô chỉ aja sih kayak kawan à? Mấy còn thầy dính. Xây vô chỉ aja sih kan Tuhan nhiều chun chung gì nhỉ? Mấy còn thầy dính này không ạ? Tapi mau pian alung chin alidit ya. Apanya? Cái cô chính xác cái cô. Apanya? Gas chưa ada. Gas chưa ada. Jadi hãy po. Let's say vô chỉ chân ngày pun ngisi dah. Nhà lu chit soi à mua apa mua mẹ kêu soi go. Như thế mua apa, như thế mua mẹ. Hãy mẹ chit cái lời khen tài gitu sao mày xa liêu rồi. Tuy nhiên cái cô chụp nhìn đã biết cái hay gì cái giá hay ơi tại tôi chẳng hay lọ cái như chẳng phân hỉ đâu cái nhìn cái họ tại đâu hay lọ cái nhìn cái họ tại đâu phân hỉ cái nhìn cái lời khen tài gì cái nhìn cái lời con hỉ gì chỉ có một tình cái gì jangan nakal kalian nih. Aduh, ha. Aduh, Pak. Kasihan Cing. Jauh dulu sini. Nyari khu aja. Dia nggak mau khu nggak pun gitu. Dia nggak mau khu coba betul. Yang dia khu phải chơi gol dua suyin senita. Dia wah nggak mesti anggap gitu. Katnya nanya. Walaupun Kiko cuk nyin. Tetapi Ki juga hecak nyin loh ya.
Ya mau 100%. Memang ganteng kau nih hari ini. Tahu. Kau doakan Om berhasil ya. Biar dapat emas kan. Dapat ada dapat. Langsung jual kan. Oh, banyak taksi. Iyalah, nanti ada mobil itu bawa kalian itu pergi ke pasar makan. Om, Ada nanti suatu saat nanti Om bawa kalian semua pergi makan. om yang beli baju ya. Nggak beli baju? Boleh baju itu. Boleh baju. Boleh Pak. Nanti aku baju kecil, ambil baju besar. Đi bắt nhìn là bắt Beli là baju bắt nhìn sekolah. tanggapi dah. Beli baju apa? Jika si khu đó đó, jika si muốn chồng nhận khu, ngay cái khu đó, ở bên cái con kia hắn có chơi cổ. Cái thời đó mua nhận mua nhìn chén mua nhìn tả lì. Enggak, makan. Đi. Nya sini. Bawa sini, pelan-pelan angkatnya. Ngắt xe phố gắt mình ngỏ tổ. Ngắt xe phố gắt mình ngỏ đồ kia giống là. Sini lah dia. Duduknya sini lebih enak duduknya sini. Simpan sini. Sini ya. Aduk. Kalian kasih. Satu sendok, satu sendok. Phải chơi gọi nhưng còn đeo nhìn. Diaduk. Ada kasih jeruk kah? Ada. Enggak dikasih kecap manis, enggak ada. Udah. Udah. Ini kita mau ngakai cian ya. Rambut kamu belum digunting. Nanti digunting ya. Itu udah panjang. Ya. Ya, habis makan gunting rambutnya ya. Nanti bakal kapan-kapan. Nanti kapan-kapan. Oh ya, gunting udah jari. Iya. Makanlah. Kau udah makan bulatnya kah? Udah makan bulatnya? Belum. Oh, 1. Kau udah makan? Belum. Kau makan berapa butir? 2. 1. Ada juga harus ada juga makan. Sebenarnya tadi kalian belum berdoa, kalian makan. Berdoa dulu enggak apalah. Berdoa dulu, ya kan? Udah, makan ya. Makan ya. Oh ini. Enak kah? Enak. Kalau enak dimakan. Ada. Dia tu ke lotai, lihat kajak tu ke ko ke pasir dah. Ali jadu ke Messi dia awak jangan. Mấy chỉ có siêu lưu ghi mày sao siêu lưu ghi vậy? Kamu umurnya berapa tahun? 8. 8. Kamu? 8. 8 juga. Kamu? 10. Pat soi. Kan dia mau ulang tahun kan? Hok panggil. Chơi gò. Xe mua. Dia si yang ho hang cái pasir đâu à? Dia cho nggak cut ke Messi ada? Hah? Kadang-kadang bukan darah dari kalian. Oh, kalian pengemis? Enggak lah, kalian pengemis.
Aduh, kalian ini bukan pengemis. Yang giket sih lagi orangnya, baik saya kong gigi baik. Yang kadang-kadang kami ini pengemis sih kok. Enggak lah, kalian bukan pengemis. Kalian ini adalah orang-orang pejuang bangsa ini, pejuang nasib, mempertahankan hidup, mempertahankan perut. Kalian bukan pengemis, enggak ada. Baik saya kau yang hangi kau, baik ngai si mau kau kau baik. Yang kadang-kadang kami ini pengemis juga gitu. Baik saya kau. Ngay tay dịch bụng theo bọn nó chiêu chiêu vậy sao bên kia sao shit. Besok kita timbang baru kita makan lagi ya. Nah, pakai sendok tuh. Kasih dia pakai sendok. Ngay còn nó mụ chip ăn 7 liều hơn cho người nhìn này. Càng tiêu xịt phỏn mô xịt phỏn à, như còn nó bị chơi cổ rồi mà. Nếu sao xịt mì chiều kêu xài sang thủng. Đi dạo cái lỗ thai các mối trộn sao bị kẻ co. Coba kali ya. Ini minum es. Tadi baksonya itu kan satu mangkok baginya bertiga, betul nggak? Ini Om sediakan es ini ya, untuk dibagi sama-sama ya. Minum ya. Minumlah. Thế coi chứ sao còn nhau thầy phật chị.
Ini besok Om yang bayarnya. Om yang bayar. Kalau besok kita ada timbang, kita bayar. Doakan Om ya. Doakan Om berhasil atau tidak? Berhasil. Beli yang waktu beli yang bekas tuh. Emang sih. Paketnya. Emang Ih, sekrup. sakit tuh kemana kau simpannya? Quay dùng ấy một cái một dùng hết vào. Di bawah itu nah. Ngay mua hipu theo si. Orang mau beli kok pikir barang lain. Enggak ada yang pakai ke lain. Pekerjaannya sendiri tidak tahu dia mau pakai apa. Ta sao rồi hiểu như đấy. Sao rồi ngay kan timbang emas. Sao chín kg mau à? Ngay 7 mấy nhỉ? Dah simpanlah dulu. Enak kan? Ini namanya minum apa ini? Minum besadong. Besadong namanya ya. Besadong. Nhân gitu. Enak kah? Enak. Enak kah? Nhìn bụt phá kêu sim mổ kêu. Đấy cái mì trộn theo biển như ra còn. Tapi lepak tak kehidupan kan sangat nyongin. Lepak tak kehidupan agak mau jamu ini yang ban suri gitu. Dia tahu juga apa juga tahu mau ame. Dia tahu juga ame juga tahu mau apa. Dah lah, dapat. Nhất xe vô gì đây đi nghe tôi hay là chung sẽ nghỉ chứ à như vậy. Halo bro gitu. Halo, bro. Kenalkan diri kamu. Siapa nama kamu? Didi. Hah? Didi. Hah? Didi. Nama saya Didi gitu. Nama panjang. Nama panjang. Ini Mei, siapa nama kamu? Andri. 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 Ini siapa nama kamu? Hah? Dodo. Oh, Dodo. Mobil này Sikap mấy còn ăn dưa juga dùng ngay cái sao thay ngay thay nào xong thay nào ha đó như tiếng khơi phi chỗ thải mà tụi bên kia xả xít à nhưng nhớ sao cái đi ngay sang ngay trên phủ ra trên chú này còn chú như mày thấy chú như hay còn chang chơi mày chang chơi nhưng ya hạt tay siêu dinh khơi phấn đấy cái đấy siêu mình sẽ cung như nào tapi pun kau kiru mau jamu oi giống như nào sẽ siêu mình chẳng gì trả bà trả ship trả hay cái đó siêu đồ nào tôi rồi ngay siêu mua dùng đồ nào tôi rồi bro ngay mua dùng đồ nào tôi ra ngay pun siêu pun kita usah sih Ali cak aku thải aku tiêu tadi ngapa pulang Tadi panut. Panut Barang hari hujan. Hari hujan ya kita muji dimu pasukan elit meh pasukan yang
Yang elit tahan banting. Tahan banting. Hmm. Manut. Sini duduk dekat sini. Chính chơi có. Di saya cái pas ya tau. Mỗi cái cả những cái kẹt xíu. Kau ngapa ndak pakai baju tadi datang ke sini? Baju, ndak ada baju lagi. Ada. Panas. Dari mana tuh? Ayam kayaknya. Repressing mereka. Cepat juga kalau ke mobil. Yalah. Nanti kalau Om ada hasil, Om akan gonceng kalian juga pakai mobil. Om akan bawa kalian juga makan ke pasar sana. Mau kah? Bluetooth device is ready to pair. Kita juga repressing gitu. Lu tadi siapa tuh? Kemana dia? Andri, Andri kemana? ke belakang. Ke belakang. Anu apa? Lihat orang muka. Oh dia lihat. Kacau dia. Dia lihat Rangga bikin motor. Tadi kamu dapat berapa? Hah? Tadi kamu dapat berapa uangnya? Tak keluar juga. Nah, 40.000. Kamu dapat berapa? 10 dua-duanya. Nah, Baru datang. 10 kan? Nah. Datang, aduh. Mereka baru ya. Ya nggak apa. Mereka baru. Nggak apa kalau ada yang kasih 20, ada yang kasih 10. Jangan berkecil hati gitu, Pak. Intinya kalian main-main ke situ kan, main kan? Nah, main. Kalau kalian main-main di tempat orang lain ada dapat gaji enggak? Enggak ada kan? Ada juga kalian dapat 20, 10 kan? Nah, jadi Om ini daripada kita main-main di tempat orang tidak ada hasil, ya bagus main-main di tempat kita kan. Kalian Om ini mah enggak perlu kalian kerja juga sebetulnya. Kalian doakan Om aja gitu. Doa itu penting enggak? Penting. Penting kan? Best. Kasih abang kamu pakainya baju tuh. Cái xăm gì cũng bằng cái này xăm bằng cái pun cái sa trò. Cái sa han se cái pun cái trò. Tahu lagi pun cái trò enggak cái sama. Kecil baju itu ya, udah kecil ya. Dengan lay sama, kayak begitu. Ngay kêu cả lông bao ngay bên nhà Sam Phủ. Nggak apa ya Om siaran langsung ini kamu masuk video ini nggak apa ya? Nggak apa ya? Biar keluarga saya tahu. Biar keluarga kamu tahu. Memangnya kau tahu keluarga kamu di mana? Di Pranuk. Dia waktu ada datang ke sini. OSIS Om siapa yang ambilnya tadi? Nggak tahu. Kemana OSIS Om tadi? Jatuh kah? Coba dicari. Ada kah situ? Enggak ada di situ, enggak ada.
Oh, nah, dia di sini nah. Coba tangan kamu lebih kecil kau ambilnya. Enggak bisa ambilnya. Coba saya. Nah, tuh di dalam situ. Dia ngiti ngai mang alung chin. Ngai sih me dapat dari bantuan liteu yang hin untuk lay kiểm tra miang gì lay pong mong như này yang đó. Ngai sih mekin ko jembatan mà. Ngai sih tan sa ngai kêu à ngai tu hai tolong kêu chỉ như này. Ngai kêu ngai tu hai tolong kêu chỉ như này. Pulang lagi dadakan. Habis makan Gi. Ngapa lagi main-main? Nó số mẹ chơi sẽ chẳng nào cái tôi nó sẽ vô tỷ tèo đâu. Văn ngay ba 10 cây gì nhỉ? Nó số mẹ 3 ngày 10 cây gì. Pulang lagi Gi. Malam. Jangan jalan-jalan ke jalan. Nanti mobil mogok. Nhắc tụi bé tôi chọn không? Không biết chọn mày đi chọn không biết chọn. Nhìn xem lục xí như mày khi gầy chơi lẹ xe gầy chọn. Nhìn xem lục xí như mày khi gầy chơi lẹ xe gầy chọn. Hah? Apa? Hah? Apanya? Ngomong nyaring-nyaring lah. Numpang WC. WC. WC kah? Apa lu? Ada musik. Hah? Di situ ada musik. Di belakang sana. Ada. Di sana tuh, di belakang, bukan sini, di belakang sana, di ujung sana. Oh, kamu mau berak? Mau kencing? Kau enggak mau berak, enggak mau kencing, kenapa numpang WC? Tuh abang kau udah pulang, bagus kamu pulang aja. Gih. Nếu mà chỉ cái tận sĩ cái này tay vị vậy tận dịch thuần sĩ cái này tay vị vậy nếu tận dịch thuần sĩ cái thì cái này chỉ theo vị vậy ngất đi bên trên nhà em lặng kìa. Sao mà nhắc em lặng? Sắp lại nhắc là em lặng đó. Saya lui mau sama nyat em lặng. Ngai kan baru merintis, Ngai Fan merintis Sahi yang dari nol Fan merintis Sahi yang ke depannya sih kan nanti yang cái sih aja nyoy jun sih em lang đồ xe lui thấy du nhung jun sih ada mình ăn xem mấy cái tận dịch em chứ các mungkin dong sama em yang thì mana tin ya nhìn jun sih dong sih.
cái số à Đức sư phụ chỉ 33thân ngay tôi chân chỉ đúng vậy mới còn kén này không ạ iya pulanglah hati-hati các sư phụ chỉ dạy cho tôi ngày ổn các thầy nhìn như tôi sẽ ngày barang cả như tôi sẽ ngày bằng luôn à con bằng luôn ya tapi ngay ba punya saya bằng luôn deh ngay coba bằng luôn tuh mangju dikesakan aja disakan aja dikesakan aja Baiklah, nya geram lang baik juga. An mau gaji lah, hay yang cái dompeng yang hanya yang 300 mili aja besar sih ya. Jadi aja theo lang. Jika coba yang situ pun ah. Jadi 200 jadi 200 jadi yang 300. Biasanya jadi 200-300 ya. Kamu jangan jahat tebu tuh chết 3 mili 7 mili theo lăng thẻ này là nó sẽ vô chỉ nhân thân ngay dia mai dari dulu sampai dukin gitu nhân thân ngay juga nanti kita bayar nhân thân ngay nanti saya nút ở cái lỗ nhìn nút ở đó ngay 20 chỗ xe nhưng padahal ngay ini sedang biasa terus ya. Kicot mấy pergi lui, bejit lepan, như tao ngay pergi liang bantu, như tao hantan siu sika, saya pergi liang bantu. Bindang apa ya una? Bindang apa ya uli? Bingat di mian naik, bingat di mian hay kong naik pi. Ngapa ya uli? Kau jana. Kita aja kan mau ambil. Nó sẽ vô chỉ tuyên lại à Mặn lại dịch phục vụ hăng đi Mặn lại à con Siapa tahu jujurnya Junsi dungsi kan tidak thay phụ hi đúng sih kan nanti tak boleh yang jadi sih kan man loy yang hay liều nghĩ xăm theo lăng bởi là liều nghĩ xăm theo lăng à liều nghĩ xăm theo lăng bởi là sao động bởi là nhỉ cái sử dụng xe sát theo à các bạn bắt liter thiền nhiêu gì vậy mà thật ra là cho 10 liter điều nghiện xâm thiểu lăng cho nó mới bởi lo ha bởi sắp rồi đó đi đến lo có kemana tadi Mereka nganggup kami. hah Mereka nganggup kami. siapa ganggu kamu Mereka tuh sini dulu bener nggak siapa yang ganggu kamu mereka si kacong tuh. oh kacong lo ganggu kamu oh
Sekarang kamu kan udah makan ya? Udah makan. Masih ada yang ganggu kamu? Enggak ada lagi. Ah, dia kuija ke pas dia tahu ah. Ah, sini kau sini. Nah, dia juga pas dia lah. Ini nggak seipo dia ngai jong ngai seipo muan tau ah. Biar cinta ah seipo ah. Mau nggak gunting rambut? Mau nggak? Gunting kayak dia nih mah. Ganteng mah tuh. Mau nggak? Kamu mau pulang nggak? Mau pulang? Ah, pulang hati-hati ya. Hati-hati kamu jalannya. Mama pergi sembahyang apa mati, mau nggak mati, nggak hidup lagi. Anu ini ah, itu standar ini. Warna merah haraka tulisannya. Yang mana? Aki yang enggak, kayak kita bebek apa? Enggak, kapur dah. Ali jatuh mau apa? Dia juga mau apa leh wah. Ya. Emang ngasih ngehat nggak saya kayak sih, emang ngasih siang ngasih kau ah. Ando ini ngasih siang ya. Jadi ngang kita sapian yin mang aja nggak. Cái gì pun bên nhìn mang này, xin ngay mấy sáng sáng ngay xịt cao, si ăn tôi như ngày sáng này, ăn tôi như ngày nước. Besok kita tancak, hah? Ada itu kalau kulihat lagi. Tancak kan dak? Tancak, nah tancak. Wah, lihat ya. Belum pada cari uang jangan belum merokok. Besok kita apa? Ngerobin. Bukan, besok kita tancak kan dak? Tancap. Tancak, memang mantap jiwa. Ngay siêu lưu thì cái ăn tôi nhìn không anh hiểu à? Ăn tôi nhìn không anh hiểu à? Ngay siêu lưu thì lấy đâu sợ nhìn nhá. Ăn tôi nhìn không anh hiểu. Ăn tôi nhìn không anh hiểu ngay rồi. Nhân yêu kiếm cái gì đó. Ngay trường anh mặn mặn mà, hắn yêu kỹ phủi mà. Nhìn ai cho tôi bởi một kỹ phủi. Tuhan membukakan jalan atau tidak? Membukakan. Tuhan membukakan jalan atau tidak? Membukakan. Membukakan. Tuhan memberi cahaya kasih kita atau tidak? Kasih. Kasih cahaya. Di situ sumber rezeki kita itu dibuka atau tidak? Dibuka. Dibuka semuanya. Mantap jiwa kau nih. Inilah. Kau memang kawan saya. Nggak kawan, oh, kawan. Enggak, sekarang permintaan kamu yang sekarang ini apa? Permintaan kamu mau merokok? Enggak mau merokok. Permintaan kamu om berhasil gitu. Permintaan kamu itu om harus berhasil gitu ya? Hasil apa? Hah? Hasil apa? Berhasil ngerobin kan? Berhasil kan enggak? Berhasil. Harus berhasil kan? Karena Tuhan ini kasihan dengan kita kan? Tuhan kasihan dengan kita. Kita udah berusaha kan? Berusaha dan juga mencari kan? Mencari nafkah. Mencari nafkah. Memang betul kau bilang. Mencari nafkah. Hebat kamu. Kamu inilah kawan saya yang sesungguhnya. Umur kau berapa tahun? Baru 10. 10 tahun. Sip say je. Nga kawan sip say.
gratis. Masih. Nhưng mà Ken sih kau masih ingat gak waktu bapak kamu meninggal itu? Masih. Umur kamu berapa tahun? Baru 7. 7 tahun. 7歲嘅巴士度，7歲嘅巴士度，你吹過呢種人，你未吹過麼樣啊？你上嘅咋？ Ông udah pulang deh om. Iya, pulang. Phải chơi kok. Ngay sih mấy con phiền nhí mà kawan. Ngay mấy hanya untuk lấy con tao lấy phiền nhìn lấy cái này kita hang出嚟sosial lấy嘢là mang ngon ngan thải à ngay mấy con phiền nhí. Kita sao sih dùng như lấy bún nhìn mà ngay chỉ dùng ngay cái lấy phật nhìn à. Ngay chỗ diêu ngay đồ diêu à bún nhìn. Ngay chỗ mò đồ mò. Ngay sih mấy hidup binga fan po say po. Mấy chẳng hidup binga fan po say po. Các ngài khen thầy lứa say quỷ gì chứ nè. Xí đó hành nhị bảy cái mấy chỗ sát à. Xí đó hành nhị bảy cái mấy chín trường kêu à. Xí đó hành nhị bảy đó kiểu khiến à. Kiểu đi ở chỗ xe à. Kiểu đi chim xe chỗ à. Mấy mấy chỗ này không phải lắm xí à. Thật ra cái xịt bạc soi đó cái đó ngã tiếng họ hàng à cái bao gì đâu à cái chợ cái mấy gì à lý ra juga cái bao gì à chơi có mấy chơi có mua nhưng mà gitu berharap dah ham jika chơi có gì à dân xây nhìn gitu hanya ai cả ngày cái sòng đó ai cả ngày nhìn bản cái sòng ai cả ngày nhìn đã cứu masa depan này nè cứu masa depan này nè nhưng mà ngày mới nhịn做事nè cái bây giờ ngày đó xây vô chỉ dùng để mới nhịn sẽ bảo để cái thân của lý tụ theo gió cái eo nhìn cũng chỉ đâu à supaya mai enggak makanya jika Didi tidak nyin ya Didi nyin à suy ra nào đó suy ra ngày mình dư nhìn nên kêu đó ngay đó hắn như chả họ chủ độ bên kia đâu xả bên đi đâu lý đâu mua giá mua ấy nhìn à ngay khi mình đi em beli galang dana nhìn mà kawan ngay mình em beli galang dana nhìn à nếu sao còn hàng chút sản sim đó nhé sản sim ba mang của ngoài ngay mình cũng phải nhé sản sim mang của ngoài ngay khi ta sản用tiền mà ngay hắn hiểu bùi phết nhìn à ngay bùi ngã xây phố đó bùi đầu ngã xây phố đó bùi ngã phân phố chỉnh đó bùi ngã keperluan đó ngay hắn hiểu bùi phết nhìn à như một ai còn sản sim bên trong sữa như một ai còn sản sim trong sữa sản sim nhìn một cần khui thọ xe à bro sản sim nhìn hồ sim nhìn là đó sản sim nhìn hồ sim nhìn ra một cái nhìn dân chiều à sản sim nhìn hồ sim nhìn ra một cảnh khí thọ xeo à sản sim nhìn hồ sim nhìn ra một bút nắp nhìn à ngôn ăn bì nhìn à các họ sản sim nhìn nhưng mà ai còn sản sim đang sẽ như còn sản sim đó như bữa siêu nhỉ các họ sản sim nhìn ra chỉ bữa siêu gì hàng sản đâu nhau bữa siêu nhỉ không có cái dịch thu của nhiên hả cái dịch thu của nhiên về hấp gì đồ ghi lấy gọn chính đi cái sản sim sản thọ tạo bây rồi
ngay cái ăn hẳn. Nhưng một con ngay khủ, tôi cái bây ngay juga hắn khủ. Jadi saya dia aja saya bunga pen juga. Ngay saya dia aja saya bunga pen juga. Ngay dia mau bagian à? Jin bây giờ kéo sai trụ phụ đấy, kéo sai trụ phụ đấy. Tao kiến bây giờ nghe ở khi rồi. Nghe ở khi rồi đó, ngày bảy chiều đồ ăn căng này. Ngày 7 chiều ăn căng, ngày 7 chiều ăn xèo à. Nhưng mà ngay cái lính ấy là chân phụ xèo phụ gì à. Nhưng bữa kia cho ta phi gì nhiệt tay hiểu chuyện ấy như sao bữa kia hiểu chuyện khổ xìa đều à. Mấy còn ngay bentuk jika hamdo komunitas, mấy còn ngay bentuk jika organisasi, mungkin kan Han có berhasil. Han có berhasil. Tapi ngay kan masih jauh. Jika kan chim lu thổ shit đấy nhỉ, chim lu thổ shit đấy. Ngay kan ada lihat mian suri dah. Nên cái ngay chỉ đó, ya chỉ kan lip hinsi, kau pun ni aja. Ngay si mau hamil saya chơi kau ngay ba. Ni mau chơi kau ngay, ni chơi kau ni tan saja gitu. Ngay mau hamil chơi kau ngay à, ni chơi kau ni tan saja. Ngay mau hamil chơi kau ngay à, ni mau chơi kau ngay, ni chơi kau ni tan saja. Ngay juga hanya juga, juga chơi cổ yang, ngay cái như ba, juga chơi cổ bị ngay yang, nếu mà nữa juga chơi cổ, cái bữa như du hiệp đó, mang hộ con cái gì. Kota Pala Sin lagi ulang tahun. Oh kita satu yang juga sa. Kita satu juga Ngay mau urus nyin. Nyin urus ngay itu urusan mereka. Tetapi bukan dari pengurus, bukan bagian dari pengurus. Ini menghakimi ngay ya cái urusan, tetapi ngay tiba kita sebagai penghakim yang mutlaknya. Kita mutlak dia menjadi seorang penghakiman dunia dari dunia ke akhirat. Ngay cũng như thằng à. Ngay mà đi ngay 시간 봐. tay ngay bị gồi. Ngay nhà hết đi ngay 시간. Coba ngay pian mai yang itu udah aja clear aja gitu. Jika kan sih Gong Tai Bai juga muncul. Jika sini jika kiang, jika Gong jika boy, jahe mau jejak hamdo berkah yang ada berkah. Karena như bây giờ như cũng như các khen như cũng như các buổi, tapi chỉ cái cho chút chỉ cái lý dịch theo phiền đó chỉ cái tài ăn mới nhìn con, kalau lâu chỉ cái dịch chạy nhìn, hay như dịch chạy nhìn đó nhiều cho dịch theo phiền mới nhìn cái con nhỉ, mua hanya limen juli mày. Aduh, langsung lewat gitu ya. Sini lo. Ini kan bukan masalahnya ada apa. Hah? Enggak, ini kan bukan masalahnya masih ada apa. Ada apa, Dok? Kalau kamu tanya saya ada apa, saya bilang arak ini masih ada. Oh, minumlah. Loh, Aku kok buru-buru mau ke kantor ke apa? Aku mau bayar bon dulu. Bon siapa? Dekat Sebongkok mau bayar rokok. Ini arak masih ada nih. Minumnya. Oh, gitu kau ya. Gitu ya.
Enggak lah. Gitu ya, minum gitu ya. Ah gitu dong. Katanya kita adik-beradik. Tahu lah. Dalam lift ini, hah? Enggak kayak dulu Agi mah kita dah. Saya ngerobin Oh, kemana? di tanah Sebagel itu. Yang itu tuh kah? Nah, Berisi tuh. itulah mereka kerja berbulan-bulan tidak ada hasil, tidak ada gaji. Habiskan minyak kan? Gimana kerja kayak gitu? Entah. Ngelaku. Masa lalu nggak bisa dapat, sedangkan di Dulang ya ada. Nah, Aneh lalu. kemarin saya ya langsung pertama tebuk dapat 700. Kok? Ngerobin tuh kan nggak usah takut-takut ngupas bah, luas-luas ngambil. Itulah dia. Entah mungkin jodoh rezeki gitu Pak, kita tidak tahu kan. Mungkin belum kena Nah, jalan. belum pas ke orang-orangnya juga. Siapa yang ngerjakannya tuh? Saya lah, Anak buahnya? saya lah anak Sendiri? buahnya. Nggak biasa kan berdua tuh. Dengan suami si Badul tuh lah. Oh, berdua dengan dia. Kita tidak ada bos di sini. Iyalah, kerjasama ya. Mana ada bos? Yang terbobos ada. Yang terbobos ada. Oh, lah. Mau kerja dengan siapa lagi? Ikut Japan saya. Oh, ikut Japan. Oh. Di Lama kerja di- lalu. Di Jalan Tampe sana mah lewat Santi Buana tuh. Oh. Simpang depan Master tuh, Pak. Oh, Yang jual alat motor tuh. Baru seminggu nih, Pak. Ikut dia tuh. Motorku baru rusak. Oh, motor kamu rusak. Oh. Mau ganti spool tuh sama karburator tuh. Ini kawan kita ini, Pak Dia. Siapa tuh? Dalam lift ini. Oh, dalam lab. Dalam lift ini, Pak Dia. Adik-beradik kami. Ada yang mau disampaikan? Boleh. Enggak, ada enggak yang mau Yang mau disampaikan? diomongkan gitu. Ah, gitu. Ya. Oh, enggak ngomong apa-apa saya. Enggak pandai apa main bareng-bareng gini nih. Oh, ya. Oh, cuman Ya, ikut-ikutan ya. dalam arti itu sepatah dua kata, kami ini orang-orang kampung gitu, Pak. Olah kerjanya kerja apa lah orang kampung? Kerja tukang kah, kerja cakong ke, mau kerja robin ke, mau kerja semen ke, kan gitu dia. Paling enggak nore orang kampung. Ah, nore orang kampung. Nah, inilah saudara saya. Bro, Aduh. caluk gitu. Ya. Ah, inilah saudara saya. Pak Dia namanya. Ikus Udah berapa hari tuh nurunkan mesin tuh? Ada seminggu nih. mana seminggu, baru kemarin ya Pak. Oh. Kemarin dapat 700, tadi yang kata- dapatnya 600. Yang kata Pak Rangga berbulan-bulan tuh. Mana Pak, saya berbulan-bulan enggak ada. Yang ngerobin ini Pak, coba lihat mesin saya itu, udah 2 rusaknya itu. Adi. Barang sana Pak, tanah dandi itu Pak, ada juga kemarin dibakar Pak, habis melentek semua. Hitam. Oh, timah. Kalau dia kretek bunyinya dibakar ada, jangan harap lah tuh tetap hitam ya. Di situ masih ada juga lah. 700 mili masih dapat oh Pak Rangga. Iya. Udah begaji kalau kita buang 10 liter lah bensin kan. 88 liter. Oh, 8 liter. Makanya saya suruh dia itu kalau misalnya mau kejar target kan, siapkan ya 10 atau 15 sekali tebang besar-besar kan gitu dia. Kita ini intinya kan mau capek sekali gitu Pak. Nah, kan kita kan cari hasil. Kita memang cari hasil. Kalau memang takut-takut begitu. nah bang mana bisa dapat kan gitu. Nah, kita lihat kalau luas kita ngambil masih kecil dapat, nah berarti memang kurang isi tanah tuh. Tapi kalau cukup luas mampu bergeram kan. Ada, saya sekali tebuk aja main 700. Oh kan besar mana lah lubangnya kan. Cuman saya heran mereka ini berbulan-bulan mereka itu 4 hari. Lubangnya Pak kayak lubang tikus. 4 hari katanya. Lubang tuh Pak? Ah, saya sekali tebang itu Lain lubangnya dalam,
Parangga memang kaya lah mau lihat luasnya kan. Kalau cuman sepinggang gini, sedada gitu, masa? Tapi di atas kepala. Oh, di atas kepala ini. Paling semeter lebih, Bang. Di situ Pak memang batunya tuh yang tidak mampu kalau Padat batunya. Kak Robin nih Pak. Kalau kita pikirkan kok tidak ada hasil gitu mereka itu kan. 1 bulan lebih ya, tidak ada. Iya. Uang minyaknya katanya itu udah 1 juta lebih, hampir 2 juta. Yang saya cerita itu gini, kalian ini mau ngerja tambang kah, mau ngepom pasir kan gitu dia, Oh, betul. kan? Oh, Yang digandeng itu siapa yang digandengnya? aku tuh lah. Ya, yang itu enggak can. Aduh, Bukan paham kerja barang itu. Ya, entah gimana cara jaga mata lagum, entah gimana nyemprot. Saya kan pakai sistem sedot punya. Cemana lagi larinya kemana gitu Pak? Mata lagum tuh kan enggak boleh gini. Ya, harus gini. Ya, bikin lubang sedotnya. Lalu dia yang kerja, dia yang ngendulang di tempat apa tuh? Bukan di Teling-telingnya kan? bukan teling, Tempat emas. tempat Oh, lubang sedotnya. lubang sedotnya. Iyalah lubang sedot tuh di Lari dulangnya. kemana sekarang? Yang disapu itu tidak kena. Oh. Udah disapu kan tidak kena kan? Oh. Yang dikian itu tidak ada. Lalu yang mendulang di lubang sedotnya ada. Si Parida itu Pak, bodoh-bodohnya tuh Pak. Dia kan anak kuliah, Oh. tidak pernah mendulang. Ah. Masa yang pendulang itu dapat 600 mili? Banyak. Oh, dikerjakan lah tuh. Men. Bukan dikerjakan, mereka Pak tidak tahu Nggak. kerja. Ah. Bukan dikerjakan. Oh. Mereka tuh Pak, yang kerjanya tuh judulnya tuh Pak, judul kerja. Oh. Nyapu mata lagum tuh Pak, jangan tinggal nyapu gitu, jangan digeser, dimain-mainkan, tekan dalam-dalam. Itu kan Bersih judul kerjanya. dia. Lalu Pada aku bilang sekali saya tebuk tuh kan berapa besar dapat 700 mili. kan ada berarti. Ini rokok nih. Kerja. Ini Pak ada. Inilah yang ada nih. Ada korek. Memang kalau ada lokasi kan memang kedompeng cepat cari duit ya. Kalau memang ada berisi. Udi Ya, ada ini. lebih 1 miliar lebih Dia mau duitnya. beli mobil lah, jadilah dia beli mobil. 1 miliar lebih. 1 M lebih mana anda? Dia tadi udah pergi ke pasar. Enjoy. Kamu sana enggak ada lokasi? Rata-rata dompeng. Ya kamu sendiri Pak. Udah habis kejual sawah 12 waktu tahun 2004 kejualnya. Oh kau jualnya. Berobat biaya mama aku 2 tahun lebih kena tumor tuh. Pas anakku dia tuh lahir meninggal dia. Berhasil dompeng sana tuh Parangga. Di sana di alam sana tuh mereka ngerobinnya masih ada dapat ya? Dapat belasan-belasan mereka tuh. Ya. Robin tuh mampu 4-5 gram lah sehari. Tuh sana Jaya yang gelondong-gelondong ya sebulan solusi 50-an lebih juta satu orang. Anak-anak buah mereka yang gelondongnya semuanya pakai mobil. Motor 2-3 buah satu rumah, memang luar biasa. Tahun baru kemarin memang mewah belanja tuh. Berarti kamu ada pulang ke alam sana? Waktu tahun baru tuh tanggal 5 waktu itu bulan 4. Ngapa enggak ngajak saya? Saya mana lah tahu Pak Rangga tuh mau. Saya kemarin tuh Pak Katanya berdadi. nebeng orang. Oh, nebeng orang. Oh, motor gua kan rusak. Oh, motor rusak. Oh, ngajak Pak Rusak bilang nggak ada motor. Pikir siapa mau diajak ke pelai ini? Nggak ada. Ajak ayo nggak mau. Rp5 juta dia mengeluarkan modal goncang malam tuh. Terbuka enggak? Segel duit 5 juta tuh. Jadi itu kan. Oh. Malah menang dia 6 juta lebih. Teter yang goncangnya dia kan mabuk. Pulang dari kampet. Masih anak
buahnya minum. Sorenya tuh kan manggang, aku dengar setengah ada anak buahnya. Siapa? Rudi. Enggak di setengah, di sini coba. Itu dia berhitungnya. Oh, berhitungnya. Oh, habis itu mereka ke setengah. Oh. Malam tuh dia cerita mau ngajak anak buah manggang-manggang di setengah. Ke sini mereka minum-minum dulu sambil bersongsi itu ada Ada sih saya dikasih satu botol bir hitam. Oh, Itu satu hari lah anak buahnya tuh Pak, gajinya 1 juta lebih tiap hari itu. Gajinya tuh satu hari Pak pokoknya 1 juta lebih. oh. Pikirlah songnya dari pos itu, dia kan baginya 73. Oh. 2 set, 1 on lebih. Mana dapat duit? Berapa duit? Kok yang kemarin dia bilang Pak udah 1 miliar lebih uangnya. Tapi kalau udah pandai-pandai ngelolanya habis juga. Habis tanah, duit. Lihat bos-bos 3 desa dulu. Kerewa. Sekarang banyak ke Malaysia. Banyak yang nggak nyaluk-nyaluk. Pun masih jadi ngojek juga kan. Dan dulu emas main 700-an tuh, apalagi sekarang 62 jutaan. Berat. Apa yang nggak mewah duit. Ya nih kalau masih gila-gila judinya hancur juga betul. Kalau dia masih mau bandar sih tetap hancur lah. Pakai duitnya dari bank tuh beratus-ratus juta juga habis. Oh. Ya kan? Heeh. Atongnya bandar judinya udah kiok juga. Kan bagus ya barang itu. Bagus karena ini nggak mampu menghabiskan duit berjuta-juta. Kalau saya minum 100.000 itu udah buat Belum tentu habis 100.000 bantai karak nih. mati kita nih yang ada. Mampu nggak minumnya 1 kilo 1 malam itu aja Nggak habis. nggak habis lapar. kita. Kalau judi, nggak berbatas barang itu. Judi menjanjikan Kekayaan. kekayaan kan? Padahal bohong kan. Padahal itu bohong. Awal dari kekalahan baru menang. Kita lah yang sontok naik untuk yang sekarang nih ya. Sontok-sontok Parangga masih dapat. Nggak sontok-sontok kita ini nggak sontok hati. Oh, paling kita tuh susahnya mikir apa lah kan. Besok. Kau sih udah enak gimana? Kau udah naik pangkat, kau udah jadi kakek, Oh. kan gitu dia. Kalau Pak Rangga ini masih tetap Pak Rangga. Oh, memangnya ke situ aja. Tuh, wala tuh, tawakan kau. Wala kau jangan tawakan wawa kau ini. Kau lihat anak-anak muda ini Pak. Tiap malam. Mereka ngumpul dengan anak kau tuh merah. Ada bakat anak tuh. Pandai bongkar pasang alat motor. Penunggu Samsung kami ngirim dari Miri sana baru betulkan servis. Nah nanti bawa ke sini ada barang nggak itu bisa bikinnya. Itulah nanti Alat kau beli sendiri, nanti dia pasang. kasih ongkos ya gitu Pak. Pasang. Itu lebih murah. Oh. Biasanya di pasar sana itu motor itu semua kan udah bagus. Harga ini mintanya baru 400 kan. Lalu dia bilang gini, pada murah lalu dia bilang, udah saya kasih kau 600 dia bilang gitu. Kan bersyukur kan. Coba di pasar tuh berjuta-juta. Berjuta-juta di pasar sana. Aku di bengkel yoga tuh depan taman kota tuh 2.800.000 lebih kan. Itulah bosnya Rangga itu yoga tuh. Memang turun mesin habis. Rangga, motor Pak dia itu motor apa tuh? Vega. Vega bisa nggak bikinnya? Bisa Pak. Bisa Pak. Nanti juga langsung kirim. Suruh dia bongkar lihat apa-apa yang mau dibuat. Dan mau hidup aku engkol dari sawah. Pas tanjakan lalu padam. Aku dorong abah. Motor meti itu aja dia pandai nganunya. Itulah bakatnya ke situ.
lihat mereka ini mana mau ke lain motornya tetap bawa. Saya hajarnya enggak ada. Ngajarnya kurang. Oh. Hajarnya enggak ada. Bakatnya Pak memang ke situ dia. Ada bakat ke bengkel. Kita ini kan berbengkel ini kan istilahnya dalam ilmu kedokteran gitu Pak. Mungkin ada tetangga kita yang rusak, kasihlah tetangga kita kan, betul nggak? Oh. Kan gitu dia. Nggak usah tiup-tiup gitu Pak. Ini kaki 5. Kita bukannya diam di hotel. Malas liatnya. Asbak ini juga ada. Ada apa barang itu tadi? Malam kapan ya aku lihat ngeroki kesini tuh. Kayak siaman itu lihat. Sering Aman-aman itu datang kan? tuh, Pak. Cuman mereka belum menghasil kayak juga. Masih bertompeng kapan itu? Masih kemarin tuh tepatnya 300 mili. Nggak ada Dompeng. orang tuh bertompeng heran dari dulu bertompeng. Kita dapat juga 1 gram 300 mili. Makanya dia suruh saya masuk ke tempat dia kan. Barangkali kau masuk aja tempat saya ini. Kau juga bisa pandai nyetel ini, nyetel itu kan. Kita ini bukan masa nyetelnya. Nyetelnya lah oke hasilnya. Cuman dapat 300 mili, bagus saya ngerobin masih dapat juga 700 mili kan gitu. Itu kan sama juga bunuh diri. Betul. Kalau 300 mili itu ada gaji nak. Ekor lah. Nah, Dompeng. Mesin besar dapat 300 mili. Berapa mili mas tadi? Orang pendulang dapat 300 mili. 600. Saya dua hari aja udah 1 gram lebih. Ko. Ngerobin. Lumayan tuh. 1 gram 300. Gaji 2-300 lah sehari itu. Potong bensin 10 liter lah. Masih ada bersih 500-an. 600. Masih bergaji. Oke. Ya kalau pandai udah duit segitu, habis lokasinya. Oh, Enggak, dia beli lokasi lagi. saya kita giur ke sana ke sini. Terserah. Dia beli lokasi lagi lebih 100 juta kemarin. Itu benar. Duit udah segitu, mau cari berapa lagi? Udah putar ke usaha. Dompeng ini bukannya kecil-kecil, Pak, pengeluarannya barang nggak pindah. Operasional ini yang besar Pak. Belum tentu kok satu hari ini Sekarang selesai. mah kalau kita operasional cuma 1 hari Pak mak 1 juta lebih. Nah, belum lagi nebuk kena medan-medan yang batu, belum tentu mau tembus seminggu. Nebuklah ke 3 desa. Kalau manual berani ku bertaruh lah kalau mau tembus seminggu tuh. Itu aja Pak yang waktu saya tebuk dulu di belakang SD yang Jinggo kerja tuh Pak. 4 hari enggak tembus-tembus. Man 7 meter, 8 meter. Tapi sekali tembus tuh Pak, main 80. Yang di belakang SD Sagu tuh kan? Nah, Itu memang berhasil dulu tuh. lalu Jinggo yang itunya. Itulah yang bikin saya bankrupt. Bang tebuk dulu 60 juta. Dulu tuh saya masuknya tuh 60 juta tuh. Tukang nyemprot lah suami Badul tuh. Pak Rangga aja. Dia ya belajar lah gitu, belajar. Mana dia tahu cari bangunan dengan pekerjaan dia. Dia gawang mah, dia jaga gawang. Kalau kan jaga-jaga batu pergi ke mata lagu. Saya kan sistem sedot.
Adik-adik juga dia adik. Bukan adik, nyaman karena tendangan air semprot yang ke mata lagum tuh. Punya saya ini kan bukan semprot, sistem sedot. Oh. Dua. Oh, udah Jack dipasang Mono. semprot. Bukan, niat saya itu langsung sedot kayak dompeng juga. Kalau mereka kan tembak pakai air, Oh. tapi air ini menggunakan sirkulasi ini, sirkulasi air ini untuk menjadi penyedot gitu Pak. Pernah nggak lihat mata lagum saya yang dulu tuh? Dia kan tendangannya kan untuk ngantar ke atas sana dia. Iya. Iya, tetapi bawahnya untuk sedot. Oh. Ah, gitu deh. Dia. Air yang dipasang ke selang itu cuma untuk ngantar nendang, tapi kan anu, Jadi pengisap, Oh. jadi pengisap itu. mm-mm. Itu memang bersih itu. Sampai kering kayak porselen nih. Kalau ada bajen mah kelihatan Keras kakongnya, lembut. lembut, nyaman lah nekannya. Saya lihat mereka kerja di habis ngelumpur ambil banyi, habis ambil banyi ngelumpur lagi. Ada baga kerja gitu. Si Apu yang kerjanya tuh. Habis tersapu emas yang Nah, tahan. yang satu hari itu kan lubangnya diambil banji baru segini aja. Misalnya dalam karung gua hanya yang 10 kilo itu. Oh, ambil banyi sekarung ya. Nah, kalau nggak ada hasil kan Lalu udah nyapu. satu hari dapatnya tuh Pak, yang asupnya tuh Pak ngerobin. Mm-mm. Dapatnya tuh 5 eteng ya dia bilang. Nggak sampai 10 mili itu. Nah, bisa kembali dari sini 5 liter. Kayak gitu. Makanya dia ketawa dia dengan saya ini Pak. Sekali tebuk tanahnya kan luas. Oh. Sekali tebuk langsung dapat 700 mili. Mm-mm. Mereka aso itu Ayo. Nah. Ayo dengan suami si Tetel itu siapa namanya? Ate, si Ate itu kan. 4 hari itu Pak dia kalah dengan saya kerja. Lubangnya tuh Pak, mungkin kau yang bodoh-bodoh Pak meloncat dari lubangnya Pak bisa udah bisa melangkai lubangnya gitu. Oh. Kali kena saya itu cangkul ndak cangkul buntut tuh. Ya Pak, kalau lagi ngelumpur atas tuh usah langsung dinaikkan ke kian, nanti bulu kain tuh Pak lalu tertutup kena Itu anu lagi. lumpur tuh. Jadilah ngambil banyi Pak, kemana lagi Mas tuh nyangkut. Kok gitu caranya kerja ngelagum tuh. Jangan dulu langsung dibuang ke atas kain tuh ngelumpur tuh. Otomatis bulu kain enggak lagi terbuka. Iyalah udah tertutup Oh. mata kain tuh. Oh, kemana Mas tuh nyangkut nah. Lepaslah dia. Gitu Saya triknya lihat kerja mereka tuh. kerja tuh. Aduh. Ini sih kerja itu kerja kayak anak-anak kau main pondok gitu Pak. Memang kerja bukan mau cari hasil tuh, memang kerja buang duit. Apa enggak? Habis bensin, tenaga. Saya bilang parah nggak? Kita ini cocok deh, ada rezeki juga kita ya gabung bersama dia bilang gitu kan. Kita tinggal out aja daripada bonyok nih kan. Oh, daripada banyak cerita kan panjang dia. Bagus tinggal au. Mereka 4 hari baru 700 mili. Saya 1 hari bisa 700 mili. Berarti dua set lagom situ. Satu saya sendiri Oh, berarti awalnya tuh mereka kerja dengan si itu meh. Ayo meh yang kepala kepala panternya. panter. Habis itu meh. Ayo dengan Tete Anu Ate itu kan. Habis meh dia gandeng lagi sama si Apu. Taulah si Parah. Apu. Jakap manjai katanya kan. Pantas dia ngambil kecil-kecil. Barang mikir untuk besok meh. Aduh dia parah aku udah mampu lagi. Mana mampu bertahan hasil tak ada. Tak bergaji kerja. Apa? 1 bulan lebih. Emasnya mah enggak sampai 1 gram. Ya. Enggak sampai 1 gram. 800 lebih milinya. Anda sawah segantang mau setahun kali ngabiskannya kerja kayak gitu. Itulah
Mereka itu Pak mau bikin proyek kah apa gitu Pak? Mau cari lubangnya lubang-lubang tinggiling semua. Belum kulihat lubangnya itu. Mau ketawa kalau lihatnya. Kalau punya saya itu Pak, kalau bisa lihat. Besok cari lubang ke atas sana sambil turun ke bawah lihat. 4 hari. Nggak sampai 3 kali 3 ngerupin doang. Ukuran lubang itu. Nah, itulah lubang tinggiling saya bilang. Besar kali petak nih yang segi 4 nih ya ke pondasi sana tuh. Ya ke pintu ini lah. Pintu ini masih separuh lah. Oh. Separuhnya gini. Berarti dia kewalahan kena batu itu kali Pak. Orang lepas lumpur di atas dulu, bisa langsung ke bawah ambilnya tuh. Mereka itu yang cari Pak. Kong. Mana kongnya? Dia bilang, mana kongnya? Tambusnya ke kong. Habis ke kong kan? Oh. Nyemprot banyi, habis nyemprot banyi, Ngelumpur. tebang lagi gitu. Mantap. Itulah mantap saya bilang. Emas yang kan nempel ke kain tersapu kena lumpur tuh. Gila kerja. Memang Bapak. Dia cari kongnya dulu. Habis kongnya itu ada dapat dia bilang. Ngambil banyi dulu dia Ambil kan. banyi, habis itu Pak, tebang. Oh, mantap. Itulah saya lubangnya Pak, kayak lubang tenggiling gitu. Hancur. Masih besar pelak motor itu. Kerja enggak kerja. Yang dikupasnya udah lebar. Yang dimakan tuh lumpur. Tapi banyi yang enggak diambil. Gimana? Nanti dia ambil banyi dulu, baru tebang lagi gitu Pak. Kan lucu kerja kayak gitu. Lucu enggak? Lucu lah. Apa enggak lucu nih? Habis ngambil banyi lalu nebang lagi ke lumpur. Oh. Kalau kau di situ Pak, mungkin kau satu hari Pak ketawa sampai mati. Betul Pak? Oh, kerja Kau kan gitu. udah sniper dari dompeng nih kan? Bukan lagi kan nyombong lah ke dompeng tuh udah puluhan tahun. Si Apuk tarik kongnya dulu. Kong enggak kong dia bilang. Macam mana dia bilang? Kira apa mau cari kongnya dulu. Habis cari kong, nyapu jam banyi baru tebang. Maksudnya kan mau nembuskan ke kong tuh kan untuk bikin lubang sedot Bang, maksudnya. Tapi enggak ada lubang sedot. Tuh. Udah sampai ke kong. Hmm. Udah sampai ke kong kan, nyapu banyi. Habis nyapu banyi, Nebang lagi. tebang lagi. Ah gitulah. Hebat aku bilang. Mau berguru sama orang kayak gitu tuh kerjanya tuh. Coba judul kerja aja. Judulnya kerja. Tapi triknya dia nggak tahu. Itu judulnya kerja. Sebetulnya itu mainan anak-anak gitu Pak. Kayak anak kamu main pondok gitu, cucu kau lah gitu kan. Main pondok gitu Pak. Apalagi tambah Pak Wira ini. Di sini enggak tahu, di situ dia enggak tahu. Dia paham. Yang besar kayak gula itu dia bilang berhasil. Ada dapat emas dia bilang. Satu hari itu dapat yang biji gula itu dia bilang berhasil. Itu kalau ditimbang enggak sampai 10 mili. Lihat kasarnya yang besar gula tuh kan. Ah, dia belum ketemu bajet yang besar kuku-kuku gitu kan. Belakang rumah mana? Oh, rumah sana. Main. Kalau pulang, Takut sebongkok tutup. matikan air kilometer tuh. Ya. Jangan Mainnya kalian, jangan kalian pakai motor ya. Bedet, apa itu bangga? Gang ke rumah Wawan tuh baru sebelum sana. Oh, sangat Edet. Megawati Kekos. Udah 20.000 sorak. Artinya lah malam minggu juga, nekan nama juga artinya. Jalan lang nggak usah ngerobin.
thế mới chưa Pun habis bayar alak. Alak mana ni lah. garam lang oh. Rồi có gọn như bánh này otang bánh thiêu rồi bánh dân bánh chiều á thế chỉ có otang chỉ cho ai bánh nó cái điều gì nhà garam lang kan bela daripada jejak nyet ah unsong 44 mili ah jejak nyet unsong 44 mili ah ngay liều như aja gram lang nhưng liều như gram lang hay còn si và đây 60 gram ah 60 gram như kali theo kiểu aja nyawa 4 liter jiu 4 liter jiu gì đó 4 liter jiu hồi thời gian kan mau jual antre makanya ngay saan cocon ngay si dia sam tiệm pan ngay chọn nào sim ấy kêu tiệm hydro xe sam tiệm pan nu chọn nào mua nhiều ở chiều chưa thầy nhìn chị cái còn thầy nhìn mới à thầy nhìn chị cái còn thầy nhìn mới ông ngã chị còn cái tạng cua itu aja bro ông ngã chị cái tạng cua aja như siêu ngay ba siêu tận mày như còn ngay ba còn tận bị hiểm cả chẳng lấy còn lagi yang nyet you gram lang yang dah apalagi jenis ke garam yang juga Robin Hisier ah ya Robin Hisier nggak ya apalagi 44 mili yang 44 mili itu bên đường theo à theo lang bên đường theo à như chỗ máy 7 mili liệu 4 mili aja tuh theo cùng đi theo lăng thầy là gaji là nay pun đây còn pun gì đây còn chỉ có xin bả chân sao ta coi pun gì à như sao xin bả chân như trong máy mà sao pun chỉ gaji như xin bả chân nhiệt mà sao pun chỉ gaji ngay nhiệt xin bả chân à các chị em dùng để thải ra theo kéo vô hạ sĩ lâu đó cái hạ sĩ kéo lâu là chị dùng thải ra theo lót để sót gì để leo gì nè các tụi cô vô hạ sĩ leo nhưng thải ra theo kan intinya cái cara kerjanya cái sistematis kerja prosesnya hanya yang proses jadi cái sistematis cái cara kerja những cái cara kerjanya hanya yang như hanya chẳng rồi nó theo lưu trình rồi đó mua dùng nổ xì rồi đó mua lượng bánh hình tụi đây thì kênh chìm rồi đó kênh chìm gì xí cũng đó xì lưới rồi đó người yêu hạ xe thực chất cái địa phương ngay cái còn nhiều cái tự nhìn mà chén phù cái lọ chiêu à là xả này mấy cái lỗ siêu à mua xẻ mua mấy chiếc bên mua xẻ là biết ngay chả cho bá tôi yêu à cả số vô lặng cả đó cái này đồ yêu kiếm à cái này mình bằng yêu kiếm à tham có những cái tổ pháp đã chơi tổ pháp cái gì đó những cái tổ pháp đó những cái tổ pháp như đâu cái giống cái xe đi trò mua dùng nổ xì cho à
dùng lít thì rồi percuma mà mấy mau dùng nó xí vậy nhớ lít chơi dịch quá hay có mau hasil juga percuma nhưng nyepuan untuk congkim untuk nyepu untuk main trong này mấy kan mau li jiu lo untuk trong này mấy kiểu như vậy chẳng ạ chỉ cần mày chợt sai mày sẽ chợt kim nơi mày như nào sẽ chợt kim nơi mày như nào sẽ chợt kim untuk chim kim nơi mày à ni chợt xa chợt này mấy chợt mày chỉ bay ngay con kita sa coba besok sih ngajak halo dongit garam lang kita sa chặt rồi nhất à trong 4 miliar cái Robin memang anse gisit anse ini amat kita fat aja karena kan dùng Robin ni chim kim à tapi ngay liang như aja pun si garam lang aja sih ini chỉ bên ngay dùng đồng bánh hiệu một ngay con heo cũng nhìn một anh ăn đây cái hàm ăn đấy ông ngã chỉ cho sấy yang bánh heo cái thời gian ngay chuyện đi xếp bạc so bữa đi xếp bạc so bây bộ gia đình những cái liều bánh hiệu hàm đi tôi sẽ như bữa đi không này mà cái con cha theo bên liều 300 cái lọ như ăn thải bú xin họ con mùa trường ngay xí bún xí con liều xa nhân bị hiểu rõ liều xa nhân cũng hiểu rõ hay tôi Robin ngay bác to ngay bác to aja ngay mấy cái xe ngay juga xe Robin trước tổ chú vẫn mấy xe Robin mà cái định kêu suối cái luôn xài cho nó dễ ngay đầu ta cũng xí rồi đầu ta cũng xí rồi ngay bác chồng ngay đuôi hiểu lúc này đuôi chim kiếm thầy còn tuổi chim kiếm mày không đã cái tôi hành hiểu nhưng mà ngay để đi kiểu ship lăng nhân ngay tôi sẽ kiếm mình như nó chim kiếm mình như này những ngay tí cái phong phạt vào đó nó ngắt kín nhầm kèo đều ngắt kín nhầm kèo bán anh hiểu chứ sao còn mua dùn xì các mình nếu mình dùn xì à nếu mình masalah dùn xì à nhớ cái cara kerja nhưng mà nhớ cara kerja không hiểu đấy nhưng kiếm đồ cái game như kiếm mà đó cái nhuận này nhâm đồ à như đâu kiếm này nhuận này nhâm đồ cái nhuận này đó như ấy này cổ trọ cái đó cái còn đi đánh kia đánh miền mặt đó đánh cái miền mặt mắt à kiêng hiểu xong này chăn bùi nhâm đồ thằng mà chăn bùa đó kiêng hiểu cái nhâm đồ kim hay ghen kêu thân đó cái kim á muốn học bây khùn dạo như trâu keo dưới tôi muốn học sẽ như tí cái nhâm dia pengalaman kerja ya pengalaman kerja anh tôi nhìn hiểu rồi dia hanya chẳng trôi yang dujung như chẳng trôi dujung ngay lượng như thế chứ ngay khỏi đi cho 4 thiêu à lượng nhiệt 4 thiêu lượng nhiệt đó ngay cho lượng nhiệt đấy chứ ngay gì 4 thiêu à ngay son đó ngay lượng 3 phút nữa nè phun chút đó cái gì 4 thiêu cái bây giờ cái hay còn gì mới sầu sủy đó mới sầu sủy ngay juga mới chế động mỏ tapi ya samnyit kakak juga lo sui dah aneh mai kaca theo samnyit điều kawan bởi mong hả sao samnyit điều duy nhiên punya samnyit theo cái gì ạ ngay chồng mồ nếu gì ra số ta samnyit ba mua nhìn punya theo ngay kiểu này bây giờ kawan này ngay kawan này hả chân ngay chim hà khang theo ấy nó phát chim hà khang theo nhưng mà ngay ba
Hit di kampung bang, ngay cả kampungin ho. Ngay kampung hết rồi đó, ngay cả kampungin ho. Nhưng mà ngày nay ba mòn to, ngày nay hãy dịch đi được. Kéo xe này của tôi ba, ngay dùng cái này thì kênh lui. Ngay dùng kéo xe này thì chìm lui. Cặp trẻ to semuanya. Tôi chưa giúp mình, bởi du của mày cho chú vậy á. Chẳng to nhân giống, to chỉ kiếm Nam Mô A Di Đà Phật.